Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu Minnie Mouse salkım toka çalışmasını beraber yapacağız. Bu şekilde çok kolay ve çok şık oldu. Bu şekilde de isterseniz de çıt çıt toka da takabilirsiniz. Ben bugün sizlere tabii ki siyahla anlatımım zor olacağı için böyle bir pembe rengimizle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle küçük parçalarımızdan başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle 2 tane zincir çektim. Üstüne aldım. Yarım trabzan yapıyorum. Şöyle biraz halkamı daralttım. Üstüne aldım. Yalancı trabzan da dediğimiz trabzandan toplam 12 tane trabzanımız olacak. 4 Evet, 12 tane trabzanımız oldu. Şu şekilde sihirli halkamızı iyice sıkalım. Şu ipi de arada yürüteceğim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. Her trabzanın başına 2 tane yalancı trabzan yapacağım. Üstüne aldım. Bir kere de çektim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle biraz daha sıkayım. Daha da gevşemez zaten. Sıra başına geldim. Tekrar kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Burada şu kulaklarımızı hemen yapacağız. Siyahta görünme zor oluyor ama bir zincir çektim. Üstüne aldım. Trabzanın başına toplam 7 tane ikili trabzan yapacağız. 3 4 5 6 ve 7. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Hemen dibindeki sık iğneye trabzanın başına kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştirdik. Şimdi burada bir kaydırma tekniği yapacağız. 4 tane. 2 3 4
Bu yeterli gelecektir. Yine bir zincir çektim. Bu trabzanın başına tekrar 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 4 5 6 ve 7. Tekrar bir zincir çektim. Hemen dibindeki trabzanın başına tekrar kaydırma yaptım ve bitirdim. Şimdi kestim. Bu çalışmayı birçok yerde kullanabilirsiniz. Hırkalarımızda, şapkalarımızda, battaniyelerimizde aplik olarak kullanabilirsiniz. Ben bir sonraki videomda paylaşacağım. Şöyle bir çalışma yaptım. Bu çalışmamda da bu tekniği uyguladım. Eğer ki küçük diyorsanız bu anlattığım sırada kulaklarımızı yapmadan önce bir çift tekniğiyle bir sıra daha gittikten sonra bu işlemi yaparsanız daha büyük eğer aplike istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben bu şekilde, benim siyah ipim biraz kalın ama yine de gördüğünüz gibi çok da fark etmedi. Eğer ki ya da şey de yapabilirsiniz, mesela yarım trabzan değil de ikili trabzan olarak da bu işlemi yine 2 sırada bitirebilirsiniz. Elinizi kendinize göre bu tarz şeylerde, aplike tarzı örgülerde kendinize göre de ayarlama yapabilirsiniz. Ben önceden de hazırlığımı yapmıştım. Şimdi 3 tane küçük olan mini mouse'larımız hazır. Bunlara hemen kurdalesini de yapalım. Küçük kurdalelerimizde yine sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamdan birazcık uzun kalabilir şu şekilde. 3 tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Şöyle ikili trabzanlar yapacağız. Toplam 4 tane. Zinciri saymıyorum. 2 3 ve 4 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincir çektim. Halkama kaydırma tekniğiyle kilitledim. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı da çok sıkmadan böyle birazcık uzatıyorum. Yine 4 tane trabzanımız oldu. 3 tane zincir çektim. Kaydırma tekniğiyle kilitledim. Şimdi ipimi keseyim. Şu şekilde. Şimdi sihirli halkamı iyice sıkacağım. Şu şekilde iyice sıkalım. Şu uzun ipimi şu tarafa aldım. Şu sıktığım ipi aradan bu şekilde 2-3 seferde doladım. Şimdi arkadan düğüm atıyorum. Bu şekilde kurdalelerimiz de olmuş oldu.
Eğer ki direkt yapıştıracaksanız iplerimizi kısa tutup kesip direkt yapıştırabilirsiniz. Ben dikerek tutturacağım. Evet, şimdi de büyük mini mouse'umuzu yapalım. Tekrar aynı şekilde sihirli halkamızı yapıyoruz. Aynı şekilde yarım trabzanla 12 tane trabzan yapacağız. 12 tane yalancı trabzan. Üstüne alıp bir kere de çekeceğiz. ...12 tane trabzan yaptım, yarım trabzan. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şu sihirli halkamı iyice sıkıyorum. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. İpimi de bu arada tekrar yürütüyorum. Her trabzan başına 2 tane yarım trabzan yapıyorum. 12 ilmeğim toplam 24 ilmek oluyor. Sıramı bitirdim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Burada da bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak sıramı tamamlıyorum. Sıra başına geldim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bu ipimi uzun bırakacağım. Şimdi kulaklarımızı yapacağız. Burada kulaklarımızı ayrı çalıştım. Sonra dikerek birleştirdim. Aslında her tekniği de kullanmış olduk bu tokada. Şimdi bunu da sık iğne olarak çalışacağız. Sihirli halkama 12 tane bu şekilde sık iğneler yapacağız. Ben sihirli halkamı da sıkıştırdım. Şimdi birleştiriyorum. Burada da aynı şekilde her sıramıza çift sık iğne yapacağız. Kulaklarımız tamam. Şimdi iğnemi taktım. Şu şekilde.
İki önde bana bakıyor bu şekilde. Şu şekilde de dikebiliriz ama bu sefer şu şekilde durabilir diye önden dikiyoruz. Zaten kurdale dikiş hatamız varsa da o kapatacaktır. Şöyle toplam 4 tane trabzanın uçlarını birbirine birleştirmemiz yeterli gelecek. Şöyle düğümleyelim. Şöyle arada 5 tane sık iğne bıraktım. 6. sık iğneye battım. Aynı şekilde burada da uyguluyorum. Ben şimdi dikişimi tamamlayayım. Kurdalemizi yapalım. Şimdi kurdalemiz için 10 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 tane zincirimi atlıyorum. 3. zincirimi ikili trabzan yapıyorum. Her zincire birer tane ikili trabzan yapacağım. Evet, sıra başına geldim. Toplam 8 tane ikili trabzanım oldu. Üstüne 2 tane zincir çektim. Tekrar geriye döndüm. Aynı şekilde her trabzan başına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu toplam 5 sıra bu şekilde yapacağız. 5 sıra bu şekilde yaptım. Şu kenarları da temiz olsun diye bir zincir çektim. Şöyle sık iğneler, şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde boşluk gördüğümüz yerlere birer tane sık iğne ile böyle aşağı 4 tarafını döneceğim bu şekilde. Zincirlere batmanıza gerek yok. Şöyle aralardan da batıp dönebilirsiniz. Bu şekilde ben tamamen dönüp bitireyim.
Evet, böyle bir parça oluşturduk. Şöyle göz kararı biraz ip kesiyorum. Bu parçayı bu şekilde birleştirdim. Sonra şu şekilde katladım. Bir de bu şekilde katladım. Bu kestiğim ipi şöyle döndüre şöyle arkadan düğümlüyorum. Bu şekilde. Dilerseniz yapıştırabilirsiniz. Dilerseniz de dikebilirsiniz. Ben şimdi bunu dikeyim. Şimdi buralara inci dikeceğim. Hayalet iple dikeceğim ama normal iple de tabii ki dikebilirsiniz. Rastgele böyle göz kararı aslında kurdaleyi dikmeden önce de yapsak daha kolay olurdu işimiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Şimdi şu salkım olan yeri yapacağız. Dilerseniz sadece zincir çekebilirsiniz ya da zincir üstüne sık iğne yapabilirsiniz. Ben bir önceki videolarımda da bu tekniği çalışmıştım. Bana bu daha kolay geldiği için zincir çekip tekrar sık iğne yapmaktansa, çünkü zincir çekmek istiyorsanız da çift kattan çekmeniz lazım. Ben şöyle uzun bir ip bırakıyorum bu şekilde. Şöyle, bu normal yünündeki ipim, bir tane şöyle sıkıştırdım, zincirimi çektim. Şu uzun bıraktığım ipi, tığımı böyle alttan geçirdim şu şekilde. Pardon, şuradan tutayım. Şu şekilde zincir çekiyorum. Çift zincir çekmiş oluyorum bu şekilde. Ben diğer yaptığım tokalarda üstünde örerek gitmiştim. Bu salkımı da tamamen öreceğim. Ondan sonra yapıştırma yapacağım. Bu şekilde. Bütün parçalarımız hazır. Bir tek yapıştırması kaldı. Silikon tabancamı ısıtacağım. Deneyeceğim burada yapıştırabilecek miyim diye. Çünkü kablosu buraya yani bulunduğum yere yaklaştıramıyorum.
Bütün parçalarımız tamam. Şimdi yapıştırmamızı yapacağız. Şu şekilde öncelikle yapıştırdım. Salkımımız yapıştı. Şöyle tabancamda da biraz sorun çıktı ama elimi de yaptım. Şimdi tokamızı da şu şekilde sabitleyelim. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum çünkü kablo yetişmiyor. Bu arada tığım 3 numara kullandım. İplerim de Peria kullandım ama ben herhangi bir koton iple bu örgüleri yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapmışım. Bunu da bu şekilde fark etmez ama yön olarak. Şimdi şöyle ayarlayalım. Göz kararı yapıyorum. Ölçmedim çünkü. Şöyle yönünü de düzelteyim. Tamamen uçta da yapabilirsiniz ama genelde şuradan lastikle bağladıkları için ben şöyle biraz bir pay bırakıyorum. Şimdi göz kararı şöyle. Tamamdır. İsterseniz silikon tabancanız yoksa da dikebilirsiniz. Bir önceki videolarıma bakarsanız ben bu salkımı direkt üstünde örerek arkadan ilmeğe birleştirip şuradan ilmeğe birleştiriyorum. Ondan sonra tekrar zincirimi çekip burada da tekrar ilmeğimi birleştirip devam ediyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben diğer kurdale bölümlerine inci taneleri tutturmadım ama dilerseniz yapabilirsiniz. Evet. Tokamız bitti. Şöyle bir kameramı yükselteyim. Gördüğünüz gibi tokalarımız gayet de güzel oldu. Dilediğiniz renklerde de çalışabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınıza destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.